어자 가입니다래 그럼 안가자 남기나 어자 나 보자 라이다 기고 시디 그거니 안가 좀 양나 되고 nga자 ngasi nang wajana ta to je koigi parawam je the problem of teenage drug addiction ko sahi tarawam do de gina trampan mo ki manung da leiba ngang jing je koigi nisa da laichu ba ni drug addiction da laichu da yam nei ko ngaja akoi mobile addiction yam nei re ado pare koigi nisa da laichu da koi da hauji anga je nisa ya bi cha bu cha ga di tha do pu da yam na wa ba ko da ni ko aduna nang wajana de koi nisa ga ye koi chara pote aduna chanu youth ama oina nang wajana haidodi inkhalapa ko inkhala imatam dida nisa bi yatu na mun tang ge khangno 강제 ni waja ado pare loi si para je mun na taw waja ye ala sa ai ni si ron bu ta ko ka ina ta ko tho ge ne loi na wa ron ta ko ko 어자 가입니다래 어자 ala sa akoi nisa ta da yang kan khana ba jo yang pha ko de kwa aduna nisa ta da di expert yam le aduna ala sa si di kai ngoni da sum bit kiwani da